Ichan se chu kisuhlimna tagom a chu iga bol u hin. Tua serious tah khat iga bol diu. Tujan phat a program a dinga item thupi pen na kagel khat, igel u ahi jong ahin, iga bol diu ahi jeh chun, KCK dia ji neilou lai sesen, phatecha thu hung kisei ding in angai uva. Khantoupi na thei ding, phatchomna thei ding um ahile, ina kichinchel diuva kahin tem ahi. Tuchun lam hong ive uvin, lasa hong ive uvin, tile mo lang jong avangpha lheh in, Pathen hemit tah khel a jong, lasa them ahina khel a jong lam them tah ahin, freestyle jong lam thei ahi. Tuhin lungset tah in mo lang iga dinpeh leu kipah um inte. Tujan, hiche hi ajona pen hi ditan, serious tah a thil khat iga bol diu ahin. Hiong ga kaldoh inge. Tua hin bol diu chu hile, ihet bang uvin, mihem chu Pathen sem dungjuia jinei ding chi ahiuve. Jinei hi dan theng umin, bangin jan theng tin, jam theng atiuve. Ipi le, i focus diu chu tuninga ibol pau, dan thenga ibol pau hi iga bol, iga gel diu kanom in ahi. Bang uvin mihem hi kibang pon, dan thenga jinei ding kiti hi thil hahsa mong mong a gelna hi tamtah um ahi. Keima tah in jong kagel teng le kathanom a nom, kadei a kadei ahi. Hivang bol ding mong mong iti teng le, eisuboi dinga, eilungneosah dinga, sum le pai jeh ham, nei le gou jeh ham, hilou le insung lah jeh ham, boina dang dang jeh a hi kiboldoh thei ji lou ahi. Ahahsatna jong seilouva tamtah um ahi. Ahile mo lang ahin, monu ahin, tunin loupi tah in Pathen le houbung dan thengin kin imangchai tauvin ahi. Hile, adia hilai muna KCK khangthah te hi, hitobang dan thenga jinei hi hahsatna tamtah chu iti napeldoh a, hilou le iti peldoh a, Pathen dei hou dan thenga hi chi hi nei thei ding ham? Hiti hi lungset tah a nangma practical tah a natoh hitah jeh in, tilkhouna tagom a neiga seipeh diu kanom in ahi, phat chomcha hi. Kipa umin, lamkai puvin tua ahin seina thucheng a chu cheng khat cheng ni kahin sei ding hin tin, kin non sei a thil khat a chun asei chai thei jing tin jong le, gel kham kham kahin sei ding. Pathen hou dan thenga jinei ding hi mi jouse akithanom in, nu le pa te, houbung mite, insung mite kipana in. Hijongle hiche hi mi jousen abol theilouna chu ipi ham a problem chu. Tua hin sei ho chu hitan, number one a chu, hitobang hou dan thenga kichen golvah kibolna ding hi sum le pai tampi sen ding, nei le gou tampi hung che ding, lung le tha tampi kihung gim ding. Hiche ho jouse lunglelna jong hi nungah gollhang kon khat in hitobang dan jeh soh tah a Pathen dei le houbung dan a hi jinei sanga chu kichamchenna nungah gollhang tampi hin ana boldoh jin. Anina chun hitobang kichen theng hi mo abol thei ahipon. Nungah gollhang hinkho imang cheh uvin, akhang khangin tua nute ho jong hin ana man uvin. Hitobanga khangthah hinkho kimanna sunga hi nungah gollhang hinkho chu lam chom chom a ipuinau imannau ahi. Mihem in kimulou, amavang Pathen hetsoh kei in. Hitobanga tuni kin ibolnau tobanga kichen boldoh theilouna ding hinkho kimandoh jeh a nungah gollhang tampin jong hitobang boldoh theilou a kichamchenna kinei in. Tengle hitobang kichenna iti le kichen ahin aboncha hin. Tuna ikin bol jong chu kichenna hin, kichamchen ho, kijamtho jong kichamchen in. I kichamchenna chu thil chu akichai jeng ding ahi pon. I thilbol, i chonnau, i khannau, khankho hi kijui thotho a. Tuni tabanga golvah loupi tah kibolna expense chan gei hi mong hi hijongle, kichenna chungchanga hi kilut ham khat teng chule ichan gei hama suhmang ding ho kisumang thotho ahin. Chuteng le tunia hiche tobang lunggel jeh a Pathen dei le houbung dan jui bukim louva kichen ho hi, iti chu ho hi, hiche iti tackle bol diu ham ahilou le hiche a kona hi, hiche bailam cha mihem dei, nu le pa dei, eiho dei, houbung mipite dei a hi, hiche boldoh thei diu ham ti pa, i boldoh theina diuva kaga gel khat chu. Dan thenga kichen hi golvah loupi tahtah bol louva kichenna um theilou ding ahi deh pon. Amavang, hiche ho chu bailam khenna jong, i kou ding ho jouse chu kou a. Amavang, eiman insung in ajo ding kham bep ma chu, eima capacity a chu, eima insung dinmun ajo ding bep ma chu, chatui a jong pastor khat in kimtheng bol a, houbung mipiten um a, tin sopi u le nao, loi le gol ho hetsah a, tuna kikhop tabang bang uva kikhop a, kichen, kin hong chu bol a kichai jeng thei. Chuteng le kichenna i nei teng leu, kivonna ho, i kisem kisah dan jong hi akisei in, assembly in jong kisei in, synod sung jong isei uvin. Hitabanga Western chonna, Western culture, hiche dressing ho, i bol ho jong hi expensive hin, chu jeh a jong hi mi tampi hin, mi aloi le gol ho kivonna tabanga aboldoh jou lou ti jeh a chu, hiche ho boldoh lou um in, teng le simple tah a pon ve ham kive a, ahilou le hitabanga chu dan thenga jiga nei ding chu, mi bol banga abol lou ti jeh a, abol jou lou ti jeh a chu, jachatna nei jeh a chu ho chu boldoh lou mi tampi um in, amavang kasei nom pen tah chu, khangthah te ka advice nomna pen tah chu ahile, hiche ho chu athupi ahipon. Pathen hou dan thenga kichen thupina lai tah chu, houbung mipite le anga, Pathen anga lhacha hon khutsuina inei pau hi athupi pen tah ahin. Hichun kichen jineina um cheh vang tuna mipi tamtah pin eikipapi tabang uva hi kichamchen ho chu koiman eikipapi jou lou ahin. Hichun tua ache ho chu ache tan, tua jinei lou lai sese nungah u lhang bonchauva igel diu chu, hiche ho jouse chu igel uva, Pathen deiya Pathen in leiset mihem a eipensah uva, ineo uva kona hitabanga chu ihung seilen uva, pilhing hung hiuva, nungah gollhang khat na ihung um uva le, jinei ding hiche uvin, hiche jinei nauva hi Pathen in kichen hi semtil a kona ana sem in, hiche subulhitna diuva hi ama lungdei le amithengte ihinkhomnau, ikiloikhomnau, chonna khanna dan Jesu tah hin jinei dingin ibonchauvin kigou hite ti hi katemnom nau pen tah chu ahi, kakipah e. Kipa um behseh jenge, thu manlu tah ahin. Khangthah ten kimel cheh cheh tiu. Kinom in ahi, tuhin.